Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi atmim bil khair. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin ya arhamar rahimin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma zidna ilman nafi'a wa alhiqna bis salihin. Allahumma ij'alna minal muttaqin. Allahumma ij'alna min ibadikas salihin. Allahumma ij'alna minal ulama'il amilin. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsanah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yang dimuliakan Tuan Imam, ahli tan kuasa surau, tuan-tuan, puan-puan, sinda jemaah yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah SWT. InsyaAllah pagi ini kita isi dengan hikam kita, masih lagi hikam 239, membincangkan tentang jasmani, rohani. Itu manusia, dia ada jasmani, ada badan, rohani, ada ruh, dan alam sekitar kita ni, langit dan bumi. Baik, minggu lepas kita baru baca dia punya tajuk, ya, jasmani, rohani dan alam. Jadi bait syair 239 Ibnu Athaillah dia menyusun hikamnya yang berbunyi, innama wasi'akal kaunu min haisu jasmaniyatika walam yasa'ka min haisu subutu ruhaniyatika. Itu dia punya hikamnya. Kata Ibnu Athaillah, hanya saja alam itu dapat menampung anda di sudut fizik anda saja. Jadi alam yang luas, yang besar ini, langit dan bumi dan isinya, dia boleh menampung, mana boleh menyamai kita di segi fizik saja, di segi jasmaninya saja, di segi luaran saja, di segi badannya saja. Tetapi tidak dapat menampung anda. Alam yang luas, langit dan bumi dan isi, tak boleh menampung, tak boleh menyamai anda di sudut, ya, ketetapan kerohanian anda. Jadi alam, langit dan bumi dan isi ini boleh menyaingi kita, menandingi kita, menyamai dengan kita, ataupun boleh melebihi kita. Dia besar dilihat pada jasmaninya saja, dilihat pada fiziknya saja. Tapi kalau dilihat manusia ini pada rohaninya, alam yang besar ini, ya, yang luas ini dan isi segala-galanya itu tak boleh
menampung, tak boleh menyamai, tak boleh melawan rohani kita. Jadi itu kata Ibnu Athaillah. Jadi dalam pahaman kalam hikmah ni, kita kalau dibanding dengan alam yang luas ni, pada lahirnya alam yang luas ni lah besar, kita ni kecil. Kalau kita tengok ya. Dan juga bila kita lihat alam yang luas dan seisinya langit dan bumi, 7 lapis langit, 7 lapis bumi ni, kalau kita lihat pada luarnya, alam ini lagi tua pada manusia. Dua soalan. Tapi kalau dilihat pada hakikat, ya, hakikatnya manusia tu, hakikatnya bukan fizik tu, bukan jasmani tu, rohaninya tu, jiwanya tu. Tapi bila dilihat alam ini dengan jiwa manusia, maka alam ini ia tak boleh menampung, tak boleh menyamai dengan jiwa, dengan rohani manusia. Maksudnya, hakikatnya rohani manusia itu lebih besar daripada alam yang besar ini. Alam yang besar ini sebahagian daripada rohani manusia. Dan juga rohani manusia itu lebih tua daripada alam langit dan bumi. Itu dia punya tajuknya yang nak dijelaskan oleh hikam kita ni. Jadi kenapa demikian? Atau mungkin soalannya macam mana Ustaz? Saya tengok alam ni lagi besar pada kita, alam ni lagi tua pada kita. Itu pada lahiriah, pada fizik, pada jasmani. Tapi manusia ini bila dilihat pada rohaninya, manusia lagi besar pada alam, manusia lagi tua pada alam dan langit bumi. Jadi soalannya kenapa? Atau jawapan ni lah nak dihurai oleh ulama ni. Itu dia punya persoalan. Boleh tu ya? Minggu lepas kita tangguh huraian ni, baru tajuk saja. Kenapa macam tu Ustaz? Kan itu pelik tu. Jadi manusia ni jangan dilihat kepada jasmaninya sahaja, kena lihat kepada jasmani dan rohani. Sedangkan alam lain, langit dan bumi dan diisinya, dia hanya jasmani saja yang ada, rohani tak ada. Boleh tu ya? Itu yang jadinya pandangan lahir lain, tapi pandangan hakikat yang sebenar dia lain. Baik, istilah-istilah yang digunakan oleh ulama ni mungkin juga kena kita jelaskan juga. Baik, jasmani ini, badan kita ni, manusia ni, dan juga alam yang kita nampak, langit dan bumi itu, fizik dia tu, itu dinamakan dia alam mulki, alam syahadah, alam yang dapat dikesan oleh panca indera, dapat dilihat, dapat dicium, dapat dihidu, dapat dirasa, dapat dipegang. Itu jasmani kita ni. Tapi di samping jasmani kita ni, ada yang bangsa rohani. Ada tak tuan-tuan? Kalau tak ada, matilah kita. Ada. Baik, yang itu tu dapat dipegang tak? Dapat dihidu tak? Dapat dirasa tak? Oleh panca indera? Tak dapat. Tapi dia ada. Itu dinamakan dia alam malakut. Itu istilah-istilah tuan-tuan ya. Jadi yang nampak, dipegang, dapat dirasa itu namanya alam syahadah ataupun alam mulki, dapat dikesan oleh panca indera. Yang tak dapat dikesan, macam rohani, roh kita tu, itu dinamakan dia alam juga, tapi namanya alam malakut, alam gaib. Jadi manusia dia ada dua, alam nyata ada, alam gaib ada. Jasmani ada, rohani ada.
Maka oleh sebab itulah dia lebih besar daripada alam yang ada ni. Sebab alam yang ada ni dia jasmani saja, rohani dia tak ada. Baik. Itu alam. Kemudian di samping dua alam ni tuan-tuan, alam mulki dan alam malakut ni, ada lagi satu namanya Jabarut. Jabarut. Jabarut itu dalam perbincangan alam ni disebut juga alam Jabarut. Tapi sebenarnya alam Jabarut itu bukan alam. Itu ketuhanan punya, lahut namanya. Maknanya di sebalik dua alam yang rohani dan jasmani itu dimiliki oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah Subhanahu Wa Taala itu namanya Jabarut ataupun lahut, ketuhanan. Jadi ada 3 lapis tu ya. Itu yang termenung ni tuan-tuan. Baik. Itu. Yang itu juga kita kena ketahui juga lapisan alam tu ya. Alam mulki, alam malakut. Lepas tu di sebalik itu pula dikuasai oleh Jabarut. Jabarut itu lahut namanya, ketuhanan. Tapi disebut juga dalam perbincangan ni alam. Nanti dijelaskan oleh ulama kenapa digunakan alam, padahal Jabarut itu qadim, tak boleh dikatakan alam sebab dalam kita bincang alam, jadi sebutlah juga alam padahal dia bukan alam. Baik, itu istilah-istilah yang digunakan. Mari kita ikuti huraian ulama ni. Jadi terjemahannya, kata Ibnu Athaillah, hanya saja alam itu, maksudnya langit dan bumi dan seisinya, dapat menampung anda di sudut fizik anda saja. Yang boleh sama luaran saja. Tetapi tidak dapat menampung, maknanya tidak sama, tidak dapat mengatasi anda di sudut ketetapan kerohanian anda. Jadi rohani kita, alam besar ni tak boleh dia melebihi kita dan tak boleh dia mengatasi kita. Itu yang jadi persoalan. Pada zahir, langit dan bumi ini lebih besar pada manusia. Tapi hakikatnya manusia lebih besar pada langit dan bumi. Langit dan bumi ini lebih tua pada manusia. Tapi hakikatnya manusia lebih tua pada langit dan bumi dan seisinya. Itu dia punya persoalan. Apa sebab? Ini kita baca perlahan. Baik, barangkali timbul soalan, kenapa Ustaz susah-susah pula memikir itu Ustaz? Biarlah dia. Kita-kitalah, langit-langitlah. Ini sebenarnya nak mengenal diri kita ni yang manusia, insan ni. Baik, bila kita kenal diri kita tuan-tuan, baru kita dapat mengenal Allah itu Rabb kita. Baik, cuba buka buku hikam kita yang pegang hikam ni. Muka surat, bukan muka surat, sebelum dia keluar daripada muqaddimah hikam ni, ada tak ditulis di situ, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa kenal diri dia, maka barulah sesungguhnya dapat mengenal Tuhannya. Jadi dengan ilmu, bila kita bincang insan, ada rohani, ada jasmani, itu sebenarnya nak mengenal diri kita. Bila kita kenal, barulah kita mudah dan Allah berikan kita dapat ma'rifatullah. Itu maksudnya. Ya. Itu dia punya tujuan. Jadi tajuk ni keluar. Takut nanti tanya, kenapa susah-susah? Biarlah dia. Langit-langitlah, alam-alam lah dia, kita lah. Ada maknanya untuk kita sampai kepada ma'rifatullah. Jadi oleh sebab itu, alam tadi ada alam mulki, alam syahadah, ada alam malakut, alam gaib, dan ada jabarut. Jabarut itu ketuhanan. Baik, itu sedikit dia punya khulasah ya. Kalam hikmah ini secara terjemahan agak sulit sedikit
menangkapnya. Nak faham tu susah kalau kita terjemah tu tadi yang saya terjemahkan. Alam maya pada ni dia boleh menampung kita pada fizik saja, tapi dia tak boleh menampung pada manusia ini di segi rohaninya. Tu tadi terjemahan. Tu susah nak menangkap. Sesungguhnya begitu, walaupun susah, kata ulama ni, marilah kita mencuba mengungkapkan kandungannya sebagai berikut. Ni ulama ni buat huraian. Yang saya sebut tadi, kenapa macam tu Ustaz? Padahal kita lihat alam lagi besar pada kita, tapi rupanya manusia lagi besar pada alam. Alam lagi tua pada kita, padahal hakikatnya manusia lagi tua pada alam. Satu, kita manusia ni kena lihat rohaninya dulu. Jiwa manusia, jiwa ni maknanya rohani lah, di mana disebutkan dengan roh. Itu yang kita ada roh. Kalau kita tak ada roh, itu bukan manusia, itu namanya mayat. Kan bila roh tak ada namanya mayat, mati kan. Tapi bila ada roh barulah nama manusia. Tapi kalau roh tak ada badan pula, tak ada jasmani, bukan manusia juga, itu namanya alam arwah namanya. Boleh tu ya. Jadi ini perlahan sikitlah. Jiwa manusia di mana disebut dengan roh, apabila suci daripada segala macam kekeruhan yang datang, roh inilah yang nak dijaga, roh inilah yang nak dapat mengenal Tuhan, roh inilah yang berhadapan dengan Allah SWT. Kalau roh ini suci dari segala macam kekeruhan, maknanya kesalahan tak ada, yang tak baik tak ada, yang datang daripada alam lahiriah. Alam lahiriah ni banyak membawa dia merosakkan roh tu. Kalau dapat dijaga roh itu, pengaruh daripada alam lahiriah, alam dunia ini, dia bersih roh itu, maka naiklah jiwa itu ke tingkat alam jabarut. Kalau roh itu bersih, ya, terang, bercahaya, maka roh itu atau jiwa itu tak ada kekotoran, tak ada kesalahan, kerana terpengaruh dengan alam dunia tak ada, dia bersih, maka roh itu boleh dia naik ke tingkat alam jabarut. Maksudnya dia boleh berasa ma'rifatullah, kenal dengan Tuhan. Itu ringkas tu dia punya huraian tu tahu, tapi dia punya maksud tu, pertama, kita manusia ni ada rohani. Rohani kita tu kalau dijaga, kalau bersih, tidak ada kekeruhan, tidak ada kesalahan, tidak ada kesilapan, tidak ada dosa, maka dia boleh naik ke atas. Menaik ke atas maksudnya dia boleh meyakini dan mengimani dan kenal dengan jabarut, dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau roh dia tu kotor dan sebagainya, nak sampai ke situ tak boleh, nak ma'rifatullah tu tak boleh. Artinya alam di mana malaikat termasuk dalam salah satu daripada jenisnya. Jadi malaikat-malaikat ni pun juga termasuk juga, ya, dalam alam yang dia bersih. Tapi malaikat ni tak ada macam kita, dia tak ada jasmani, dia bersih, maka dia boleh tu dengan Allah SWT. Dia bukan saja makrifah, dia boleh menjalankan tugas apa yang dikehendaki oleh Allah SWT. Begitu. Jadi kita ni pun juga, kalau jiwa kita bersihkan, maka dia boleh ma'rifatullah, boleh kenal dengan Tuhan, dengan Allah yang Rabb kita tu, macam malaikat tu. Pada waktu itu, ya, tidak ada yang mendinding. Kalau jiwa manusia itu sudah bersih, waktu itu tidak ada yang mendinding antara jiwa manusia atau rohani manusia itu dan antara Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dia tembus jiwa kita tu, rohani kita tu kenal dengan Tuhan. Tak ada yang menghalang, tak ada yang mendinding. Yang menghalang mendinding ni tuan-tuan, alam jasmani inilah, alam fizik inilah, dunia inilah. Tapi kalau jiwa kita bersih, dunia tak boleh mendinding kita,
maka dia terus berhubungan dengan Allah SWT. Kalau istilahnya tembus dinding itu, rohani itu bersih dengan ketuhanan, maka dia bertuhankan Allah saja. Tidak ada Tuhannya yang lain kecuali Allah saja. Barulah dinamakan dia wahdaniyat betul-betul. Ya, antara Allah. Oleh sesuatu apapun tak boleh menghalang kalau jiwa kita bersih. Apakah itu bumi? Maknanya bumi inilah tak boleh menghalang kita, tak boleh menghalang jiwa kita. Dia tetap kenal dengan Allah SWT. Bagilah bumi apa juga, gunung ke, gunung emas ke, gunung intan ke, gunung berlian ke, tak boleh mempengaruhi jiwa yang bersih tadi. Dia tetap berhubungan dengan Allah. Kamu hanya fizik saja, kata rohani. Tak boleh mendinding. Apakah bumi, apakah langit? Langit pun tak boleh mendinding juga. Hebat macam mana kamu wahai langit. Ada matahari, ada bulan, ada bintang, ada awan, ada mendung dan sebagainya di langit itu. Macam-macam lagi tak boleh menghalang dan mendinding aku, kata rohani. Sebab rohani bersih tadi, dia tetap kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Atau lain-lain lagi lah, isi langit dan bumi itu. Hal keadaan ini telah dapat dirasakan. Yang dapat merasa macam ni siapa dia, tuan-tuan? Hal keadaan ini telah dapat dirasakan. Jiwa dia berhubungan dengan Allah terus, tak boleh didinding oleh alam, iaitu ialah wali-wali Allah, orang-orang saleh, ya, para wali, ulama-ulama yang jiwanya bersih, maka jiwanya berhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun dia duduk di alam yang begitu hebat, langit dan bumi, tapi langit dan bumi tak boleh mendinding, tak boleh menghalang, tetap dia berhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang disebutkan juga dengan al-arifin. Maka para wali ini ialah orang yang arifin, orang yang ma'rifatullah, orang yang kenal dengan Allah. Dia rasa macam tu kehidupan para wali. Jadi lain dengan kehidupan kita. Kita bila dipengaruhi luah alam saja dah terhenti dah, lupa Allah. Tak usah langit, tak usah bumi, letak aja duit belungguk di depan kita, dah kelabuk asap mata kita. Padahal itu fizik je. Begitulah keadaannya. Tapi orang saleh, orang arifin, para wali ni tidak dipengaruhi oleh itu semua. Sebab hati dia bersih, tembus dengan Allah SWT terus. Itu kata ungkapan Syekh Abdul Qadir Jailani. Dunia ada di tangan, tapi tidak ada di hati. Dunia, emas ke perak ke duit ke apa, semua harta kekayaan ke pangkat kedudukan, boleh sila ada, tapi tidak ada di hati. Yang ada di hati Allah saja. Atau maknanya jiwa dia itu bersih. Artinya hamba-hamba Allah yang saleh, hamba Allah yang baik, para wali yang begitu kenal dengan Allah SWT, dia ma'rifatullah betul, kenal dengan Allah SWT. Mereka itu apabila hati mereka condong melihat alam, kalau dia melihat alam ini dalam arti terpengaruh, kalau dia terpengaruh saja dengan alam, berarti berbintiklah di dalam hati mereka seperti titik hitam. Kalau dia terpengaruh saja dengan alam, maka hatinya tu ada bintik hitam, maka jadi ada kekeruhan tu. Itu nanti boleh jadi menghalang, tak tembus kepada Allah SWT. Atau dijaga dia, jangan dipengaruhi oleh alam. Dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala saja. Kalau ada terpengaruh sedikit yang ada alam, berarti hatinya ada bintik hitam, maknanya ada kekeruhan dalam hati, dalam jiwa dia. Kerana itu, meskipun mereka melihat alam ini, dia melihat alam ini, bukan melihat saja, dipijak di alam, bukan pijak saja, dia sendiri pun alam, badan dia pun ada alam jasmani dia, dan dia juga hidup dengan alam, makan minum dengan alam, makanan itu alam, minuman itu alam. Walaupun mereka itu melihat alam ini, tetapi penglihatan mereka tembus di sebalik alam itu sendiri. Dia nampak pencipta saja, hati dia dengan Allah saja. Begitu. Kita
Bila nampak emas tu, kelabu asap lah mata. Itu dia tuan-tuan, orang ma'rifatullah, orang arifin ni, maknanya jiwa dia bersih. Badannya sama dengan kita, ya, fiziknya sama dengan kita, tapi jiwa dia berlain. Dunia dan alam ni tak boleh mempengaruhi dia. Dan mereka melihat alam ini begitu kecil. Itu yang jadi alam ni kecil, ya. Menurut relatif tinggi dan rendah martabat mereka di sisi Allah SWT, mengikutlah darjat mereka di sisi Allah. Kalau makam dia tinggi, alam ni lagi kecil. Kalau lagi tinggi, lagi kecil. Kalau lagi tinggi, alam ni tak ada. Panak alam ini semua binasa. Begitu. Jadi macam mana relatif mereka ini? Kalau para wali itu ada wali yang junior, ada yang senior. Kalau wali-wali tabi'in itu lagi hebat. Kalau wali sahabat lagi hebat. Kemudian ada lagi yang atas, nabi-nabi lagi hebat, rasul lagi hebat. Itu dia punya kedudukan mereka. Kalau mereka ini, ya, jiwa dia hebat, maka dia melihat alam ini makin kecil, makin kecil. Kita kenapa tengok alam dan langit ini besar? Sebab jiwa kita masih ada dipengaruhi oleh alam. Hati kita masih lagi gambar alam tu ada. Terletak dekat sini macam-macam. Dunia ni ada. Alam ni maknanya dunia lah. Tapi mereka-mereka ini melihat alam ini begitu kecil menurut relatif tinggi dan rendah martabat mereka di sisi Allah SWT. Ada di antara mereka yang melihat alam ini dengan penglihatan, penghayatan, ya, kewalian. Paling kurang dia masuk dalam derajat wali. Penglihatan wali tentang alam ini seperti besar telur saja alam ini. Kalau wali senior, lagi kecil alam ini, macam guli je. Lagi tinggi alam ini, lagi kecil macam debu saja. Kalau lagi tinggi macam Nabi dan Nabi kita Muhammad SAW, itu alam ini tak ada sebenarnya. Panak di alam ni, yang ada hanya Allah SWT saja. Pula, begitu dia. Ini tengok alam macam telur, tapi kita tengok Allah. Bila tengok alam, tak tercapai kita besarnya alam ini. Padahal kalau dibanding dengan manusia yang macam tu, tu yang sebenarnya alam ini kecil kalau dibanding dengan manusia. Manusia yang macam mana? Manusia yang rohaninya bersih, para wali, yang senior, yang atas lagi, para nabi dan para rasul. Seperti telur saja, dan ada pula sebesar sebiji sawi saja, dan ada lagi kecil, lagi terus panak. Atau kalau dalam tauhid, tuan-tuan, ya, tauhid peringkat khawasul khawas, dia melihat alam ni, iaitu ialah tak ada. Walaupun ada, tapi hakikatnya tak ada. Itu dinamakan dia tauhid zat. Yang ada zat Allah SWT yang qadim saja, yang tak ada serupa saja. Itu makam tauhid khawasul khawas. Baik. Jadi macam itulah, itu yang dikatakan kenapa alam ni kecil, sebab jiwa dia tu dengan Allah SWT. Maka tenggelam alam ini dalam jiwa rohani manusia yang bersih itu, maka dia dengan Allah SWT saja. Itu yang sebut Allahu Akbar. Allahu Akbar, kita Allahu Akbar juga. Allahu Akbar juga kan sebutannya. Tapi dalam jiwa kita belum lagi tentu. Kita rasa alam juga besar. Kita rasa emas perak juga yang mahal. Kita rasa duit juga yang berharga. Allah tu bukan Allahu Akbar, tapi bahasanya dia boleh sebutlah Allahu Akbar. Tapi sebutlah tuan-tuan, mudah-mudahan macam perasaan para wali ni. Bila sebut Allahu Akbar tu memang jiwa dia merasa Allah saja yang agung, yang lain tak ada. Macam tu. Jadi yang merasa macam tu para wali lah. Jadi kita ni bila baca tu Allah Ustaz, tu jadi kita ni jauh dengan wali, jauh dengan Nabi dengan Rasul lagi jauh lah.
Ini wali saja. Ini kenapa disebabkan para wali melihat alam ni kecil, macam telur, macam biji sawi, macam guli, macam debu, macam tak ada, panak semua alam ini, binasa, yang ada yang baqa hanya Allah SWT saja. Ini disebabkan melihat kepada sampai di mana perjalanan kerohanian mereka. Jadi ini tu jiwa betiklah berjalan sekat mana, dapat nak meneroka atau menembusi ke alam jabarut, atau kita masih lagi di alam mulki saja, alam syahadah saja jiwa kita. Alam malakut pun tak berapa sampai. Bila cerita malaikat kita tak berapa sampai. Cerita jin pun kita tak berapa menangkap juga. Mana ustaz, tak ada jin, tak ada. Padahal dia duduk di alam jabarut, padahal dia duduk di alam malakut. Alam malakut pun kita tak pernah sampai. Macam mana nak sampai ke alam jabarut? Jadi ini disebabkan melihat kepada sampai di mana perjalanan kerohanian mereka, para wali ini, dalam melayari lautan jabarut. Melayari lautan jabarut, lautan yakni ketuhanan itu, yang maha agung, yang maha besar itu. Kerana itulah sebahagian mereka, para wali itu, telah berkata, ni wali dia bercakap, andainya aras berada di dalam salah satu sudut hati wali Allah yang arif, katakanlah dia percaya ada aras. Ini satu hal juga ni tuan-tuan, ni kena jelaskan ni. Kalau aras itu ada dalam hati mereka, aras itu ada, alam aras itu diciptakan oleh Allah SWT. Tapi sekarang ni aras itu dalam alam malakut lagi, alam gaib. Nanti di akhirat baru Allah SWT jelmakan pada kita, baru di alam syahadah. Aras itu kalau ada di hati para wali ini, maka wali Allah itu tidak merasakan bahawa aras itu ada dalam hatinya. Walaupun dia ada, tapi dalam hatinya tak ada. Yang ada pencipta aras itu Allah saja. Baik, dalam Quran ada sebutkan Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Aras tu apa dia aras? Ni kalau nak tahu tuan-tuan, aras tu ini alam gaib sekarang ni tahu. Kita cari pun tak dapat, dia di alam malakut juga. Nanti di hari akhirat aras itu dijelmakan oleh Allah SWT di hadapan mata kita. Nampak kita ni bernaung di bawah naungan aras Allah Subhanahu Wa Taala. Aras tu apa dia tuan-tuan? Kalau aras itu alam yang terbesar sekali ciptaan Allah SWT ialah aras. Itu kata para wali, kalau aras itu ada di hati dia, teringat dia dengan aras, tahu dia dengan aras, maka para wali tidak merasakan bahawa aras itu ada di dalam hatinya. Gaib semua, tenggelam semua, panak semua. Baik, kenapa disebut aras tuan-tuan? Sebab kita bila melihat langit dan bumi, 7 lapis langit dan isinya ni besar. Tuan-tuan kalau nak tahu aras tu banding dengan bumi ni tuan-tuan, apa bandingan dia? Aras tu ada mempunyai 1000 bilik. Aras tu mempunyai 1000 bilik. Satu bilik aras itu kalau dibanding dengan 7 lapis langit, 7 lapis bumi yang kita duduk ni, satu bilik aras tu bandingannya dengan dunia yang kita duduk ni, 7 lapis langit, 7 lapis bumi dan isinya ni, dunia kita ni macam cincin, satu bilik aras tu macam padang bola. Gambarkanlah tuan-tuan, itu nisbah. Jadi kalau 1000 bilik banding dengan dunia yang kita duduk ni, 1000 padang bola dengan satu cincin. Kita duduk di cincin itulah. Besar ke kita ni tuan-tuan? Cuba gambarkan. Aras tu 1000 bilik. Satu bilik aras banding dengan dunia yang kita duduk 7 lapis langit, timur, barat, utara, selatan ni, kutub utara, kutub selatan,
Dunia yang kita ada ni cincin. Satu bilik aras tu padang bola. Jadi kalau nak banding dunia dengan aras, 1000 padang bola dengan cincin. Jadi dunia kita macam cincin. Jadi kalau aras yang besar tu di hati para wali ada, maka aras itu pun juga padam, panak juga. Yang besar hanya Allah Subhanahu Wa Taala saja. Itu maksudnya begitu. Ni itu hati para wali. Jangankan dunia, aras yang besar itu pun tidak mempengaruhi hati para wali. Hati dia dengan Allah saja. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Untuk temenung kita tuan-tuan tu. Itu yang jadi dia tembus dengan Allah saja. Kita belum lagi aras, baru dunia. Dunia ni kecil sangat kalau dibanding dengan aras. Cincin dengan 1000 padang bola. Terpengaruh dah. Itulah sebabnya imam besar awliya Allah, ya, imam besar wali Allah namanya Syekh Abdul Qadir Jailani, kutub segala wali, Syekh Abdul Qadir telah berkata, al-arsu wal kursiyu fi tayyi qabdati. Aras dan kursi pada hakikat sebenarnya berada dalam liputan genggamanku. Maknanya aras itu kecil aja dibanding dengan manusia. Manusia nak lagi besar. Syekh Abdul Qadir Jailani sebut pula aras dan kursi. Kursi juga, kursiyuhus samawati wal ard. Dalam Quran kan kursi. Nak tahu kursi ni juga tuan-tuan, alam Allah cipta juga, dia juga lebih besar pada dunia yang kita duduk ni. Kalau nak tahu pula, kursi ini sama besarnya dengan satu bilik aras. Jadi kalau banding dengan dunia, kursi itu mana besar dengan dunia? Kursi itu padang bola, dunia yang kita duduk ni cincin. Tadi aras 1000 bilik, 1000 padang bola dengan cincin. Kursi satu padang bola dengan cincin. Kita ni, dunia kita ni cincin. Kita duduk dalam cincin tu lah tuan-tuan. Cuba temenung, nak mengenal diri kita ni besar sangat ke? Allahu Akbar. Tu tuan-tuan, itu yang man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa yang dapat mengenal diri dia, bukan mengenal jasmani dan rohani saja, mengenal terlalu nihil, terlalu kecil. Kalau dibanding dengan alam-alam dunia saja pun kita kecil. Dengan kursi lagi kecil, dengan aras lagi kecil. Tu jiwa kita tu kalau dapat kita bersihkan macam jiwa para wali lah. Dia merasa kursi pun tak ada dalam hati dia, aras pun tak ada dalam hati dia, dunia lagi tak ada. Yang ada pencipta dan pemilik alam itu, Allah Subhanahu Wa Taala saja. Itu kata Syekh Abdul Qadir Jailani. Ini adalah isyarat, kata Syekh Abdul Qadir Jailani, isyarat bagaimana kerdilnya alam itu. Walaupun dia aras, walaupun dia kursi, tapi dia alam juga. Apabila dibanding dengan manusia yang telah berkenalan dengan Allah. Tapi manusia yang sebahagian daripada alam, kalau dia ma'rifatullah, dia adalah agung dan besar di sisi Allah SWT. Maka oleh sebab itu, hakikatnya manusia yang kenal dengan Tuhan, dia lebih besar, lebih agung daripada alam yang besar, ya, aras ataupun kursi dan dunia ini. Kerana jiwanya itu, kerana rohaninya itu berhubungan dengan Allah, maka dia lebih besar pada alam. Itu jawapan persoalan tadi. Kenapa manusia ini lebih besar pada alam? Alam tu kecil kerana jiwanya itu berhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Di mana manusia pada waktu itu dijuluki atau digelar dengan al-alam al-akbar.
Alam yang besar. Bila jiwanya berhubungan dengan Allah, maka manusia itu besar pada alam langit dan bumi, lagi besar pada kursi, lagi besar pada aras. Sebab dia tak ada mempunyai jiwa, tak ada mempunyai rohani. Dia hanya fizik saja. Kita ada fizik dan rohani. Kalau rohani kita kenal dengan Allah. Tapi kalau rohani kita tak kenal dengan Allah, maka fizik sajalah. Bila fizik saja kita lihat, rohaninya tak berfungsi, maka kita lagi kecil pada dunia, lagi kecil pada kursi, lagi kecil pada aras. Begitu dia tuan-tuan. Allahu Akbar. Ni supaya bila kita mengaji hikam ni tuan-tuan, kita terasa kerdilnya kita. Nak sombong, jangan. Nak takabur, jangan. Nak mengaku hebat, jangan. Nak mengaku kuat, jangan. Jadi bagaimana kerdilnya alam itu apabila dibanding dengan manusia yang telah berkenalan dengan Allah, yang ma'rifatullah, di mana manusia pada waktu itu bila dia ma'rifatullah dijuluki, digelar dengan al-alamul akbar, yakni alam yang besar. Jadi dia lebih besar pada alam dunia ni, lebih besar pada aras, lebih besar pada kursi. Tapi kalau tak ma'rifat, banding fizik aja lah. Kalau banding fizik, kalahlah kita. Tapi kalau rohani, itu yang kata rohani tak boleh menampung alam ni semua. Rohani yang kenal dengan Tuhan. Yang begini ini, kata ulama ni, tidak dapat seorang pun untuk memahaminya dan untuk merasakannya. Nak faham susah, nak rasa lagi tak boleh, terkecuali wali-wali Allah. Atau tengok, kalau naik makam barulah terasa macam ni tuan-tuan. Ya, di mana rohani mereka, kenapa dia boleh merasa? Kerana rohani mereka, jiwa mereka dapat mengalahkan dan mengendalikan kemanusiaannya lahir dan batin. Walaupun dia manusia, ada jasmani, ada rohani, tapi bila rohaninya dapat mengalahkan alam yang besar itu, maka manusia itu lagi besar daripada alam yang besar ini. Manusia rohani yang berada dalam tingkatan alam malakut. Atau tengok, rohaninya kan alam malakut tadi, alam gaib. Artinya tidak dapat dijangkau oleh panca indera manusia. Yang faham itu rohnya, roh itu alam gaib. Sebab meskipun anggota tubuh mereka berada di kalangan manusia, walaupun duduk di kalangan kita, dan makhluk-makhluk ini ada di dunia ini nampak, tetapi jiwa mereka atau rohani mereka selalu berada berserta Allah yang maha besar dan maha agung. Hatinya dengan Allah saja. Inilah arti bahawa anggota tubuh anda dapat ditampung di dalam alam ini. Tubuh kita, alam ini boleh menampung, boleh kita samakan. Alam boleh lawan tubuh kita, tapi rohani tak boleh lawan. Tetapi rohani anda tidak dapat diliputi oleh alam ini, sebab rohani kita berhubungan dengan Allah, maknanya ma'rifatullah. Ini tuan-tuan yang nak diasuh, nak dididik, supaya betul-betul kita ni ma'rifatullah, kenal betul Allah itu Rabb kita. Kita ni hamba dia, kita ni hamba Allah. Jadi Tuhan kita satu saja, itu namanya tauhid tu. Itu yang jawapannya dah terjawab. Itulah yang menjadi persoalan, kenapa alam besar ini dibanding dengan manusia, jadi alam ini kecil, manusia lagi besar. Bukan badannya, rohaninya, jiwanya. Kerana jiwanya berhubungan dengan Allah saja, kenal dengan Allah. Itu yang jadi manusia itu lagi besar pada alam yang kita tengok, langit dan bumi ini. Dan bukan langit dan bumi saja, kursi. Bukan kursi saja, aras. Jiwanya tu. Kalau badannya, kalahlah kita. Itu satu terjawab dari soalan yang pertama. Yang kedua pula, kita ni tuan-tuan, kalau banding dengan alam, kalau kita tengok alam ni lagi tua pada kita, tapi sebenarnya kita lagi tua daripada alam. Kenapa pula tu? Tu di mana pula jawapannya pula? Tadi lebih besar lebih kecil kan? Rohaninya yang lebih besar, badannya tu memang kecil. Tapi rohani yang besar tu rohani yang macam mana?
rohani yang kenal Tuhan. Baik, itu satu terjawab. Yang kedua, bahawasanya manusia itu sebagaimana kita maklumi adalah keterpaduan. Yang dikatakan insan, manusia itu mestilah keterpaduan antara tubuh dan roh. Itu baru manusia. Kalau roh saja belum manusia. Kalau badan saja belum juga manusia. Bila ada roh dan jasad, barulah manusia. Tubuh manusia dengan alam yang kita lihat adalah satu jenis. Ya, kalau kita tengok tubuh kita dengan alam ni tuan-tuan, satu jenis. Di sudut sama-sama lahiriah. Apa dia satu jenis? Sama-sama dapat dilihat, dapat dipegang, dapat digarap, dapat dirasa oleh panca indera. Karena itulah maka tubuh manusia dalam gambaran lahiriah tidak dapat dilepaskan daripada alam keliling. Oleh itu jasmani kita tuan-tuan diberhajat pada alam keliling. Nak cahaya, nak udara, nak air, nak tanah. Ini jasmani kita. Itu maknanya dia tak boleh lepas dengan alam keliling. Dia sama. Kerana manusia itu perlu makan. Makan itu daripada tanah tuan-tuan. Jadi bukan makan tanah. Daripada tanah tu tumbuh-tumbuhan. Tumbuh-tumbuhan tu jadi makanan kita. Macam kita makan beras misalnya. Sebenarnya itu dari tanah. Jadi dia perlu tanah. Minuman, perlu air dan lain-lain lagi. Dan apabila itu jasmaninya. Dan apabila manusia di sudut lahiriah putus hubungan dengan alam sekelilingnya, kalau tak boleh kita berhubung dengan alam diputuskan, maka binasalah manusia itu menurut hukum alam, menurut hukum adat kita. Kalau tak makan, matilah. Tak minum, matilah. Tak ada udara, matilah. Tak ada cahaya, matilah. Tak ada air, matilah. Tidak menurut hukum Tuhan. Kalau hukum Tuhan itu terpulang pada Allah SWT. Kalau Allah nak hidupkan, hiduplah. Kalau Allah nak matikan, matilah kan. Tapi hukum alam, hukum adat, mati kalau tak berhubung dengan alam. Itu jasmani kita. Tetapi antara roh manusia dengan alam keliling, yang kita nak bincang ni pula sudut rohani kita dengan alam keliling. Yang alam malakut tadi, rohani itu alam malakut, alam gaib. Dengan alam keliling macam mana? Yang dapat dijangkau oleh panca indera. Alam keliling yang boleh dikesan oleh penglihatan dan pegangan dan sebagainya. Bukanlah satu jenis lain. Alam keliling itu alam nyata, alam mulki, alam syahadah. Rohani itu alam malakut, alam gaib, tak sama. Tapi badan kita dengan alam tadi sama. Oleh sebab itu dia perlu. Tapi rohani dia lain. Ya, bukanlah satu jenis dan satu pertalian. Dia tak ada pertalian. Rohani tak perlu minum, rohani tak perlu makan, rohani tak perlu tanah, rohani tak perlu cahaya, rohani tak perlu angin, rohani tak perlu macam-macam lagi. Kerana itu maka rohani manusia tidak wajar, tidak patut, bahkan tidak pantas, tidak layak berhubungan dengan alam itu, dengan alam fizik ni. Tak perlu rohani kita. Tetapi adalah dengan yang maha pencipta. Jadi rohani kita tuan-tuan, kalau jasmani tadi kita hubungkan dengan alam sekitar. Baik, rohani di jenis dia lain, bukan jenis alam nyata. Dia alam malakut, alam gaib. Jadi hubungan dia yang layak, yang pantas, kita hubungan dengan apa? Dengan Allah saja. Tetapi adalah dengan yang maha pencipta saja kita hubungkan, yakni Tuhan yang maha esa, yang maha kuasa, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi batin kita, jiwa kita jangan dihubung dengan alam. Dia tak perlu alam nyata. Dia dengan pencipta alam saja. Sebab dia jenis yang malakut, gaib. Dan Allah ciptakan manusia, ada rohani itu. Itu maksudnya makanan rohani bukan dengan alam nyata ni. Makan rohani itu ialah dengan ma'rifatullah, dengan Allah sahaja. Oleh sebab itu wajarlah manusia itu, bahkan sayugianya lah manusia itu, apabila dia menghendaki supaya rohaninya sempurna, balik kita nak jiwa kita baik sempurna, mengadakan usaha-usaha dengan melatih anggota tubuh
untuk mendekatkan diri kepada Allah dengan amal ibadat. Maka oleh situ nak membaiki rohani itu kita latih jasmani kita. Buat ibadat, sembahyang, ada rukuk, ada i'tidal, ada sujud, ada rukun qawli, ada rukun fi'li, ada rukun qalbi. Itu baru sembahyang. Setiap waktu, yang fardu, yang sunat-sunat banyak. Kemudian badan kita latih, rohani kita dah cantik dah, tapi nak mengajak jasmani itu kena ajak juga dia puasa bulan Ramadan. Kena ajak juga dia, kalau jasmani itu banyak memiliki harta, kena keluarkan zakat supaya diingat. Macam tu. Haji, umrah, itu rukun-rukun Islam itulah. Amal ibadat dan juga dengan zikir lahir, kena la ilaha illallah, dan batin ingat dengan Allah, tertuju kepada Allah, supaya hilanglah segala kekotoran-kekotoran manusia, supaya alam nyata ini, alam fizik ini tidak mempengaruhi rohani kita. Biar rohani mempengaruhi fizik kita. Jadi itu dia. Dan pantaslah, layaklah dia untuk berhubungan dengan Yang Maha Pencipta. Jadi kalau rohani dapat menguasai fiziknya, menguasai jasmaninya, dengan ibadat mengabdi diri sama-sama dengan rohani, yang rohani tadi dah kenal dengan Tuhan, ma'rifatullah, maka dapatlah jasmani juga berhubung dengan Allah SWT, dengan Yang Maha Pencipta, Tuhan yang Maha Agung, yakni Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, katakanlah kalau rohani dapat mempengaruhi jasmani kita. Tapi kebanyakannya kita jasmani mempengaruhi rohani. Itu yang jadi kotor, berdebu, gelap, tak terang. Itu dia tuan-tuan, analoginya macam tu. Apabila rohani manusia telah demikian lembutnya, halusnya, dapat mengajak, dapat membawa, dapat memujuk jasmaninya dengan liputan zikrullah, sentiasa ingat kepada Allah, maka hancurlah segala hijab-hijab. Itu yang tadi, tak ada yang mendinding. Langit, bumi, kekayaan, pangkat, kesenangan dunia tak boleh mendinding, tetap dia tembus dengan Allah SWT saja. Tak ada hijab-hijab dinding yang memisahkan antara manusia itu dengan Allah SWT. Kalau rohani halus, lembut, dapat memujuk jasmaninya, jom sama-sama kita jadi hamba Allah SWT. Itu cantiklah. Sebab jiwanya dan rohaninya telah kembali kepada keasliannya. Sebab insan itu tuan-tuan, Allah ciptakan sebenarnya untuk mengenal Tuhan. Dalam hadis qudsi Allah berfirman, aku nak dikenali. Maka bila aku nak dikenali, dikenal tu maknanya dimakrifat, supaya orang kenal aku, maka kena ciptakan makhluk. Maka bila Allah menghendaki cipta makhluk, yang mula-mula Allah cipta makhluk tu ialah roh dulu, belum lagi jasmani. Jadi roh mula dicipta. Roh itu pula, roh yang mana? Roh yang diletakkan di namanya insan. Atau yang mana manusia yang rohnya baik mengenal Tuhan, itu dinamakan insan kamil, insan yang sempurna, mengikut keaslian tujuan Allah SWT ciptakan manusia itu, iaitulah untuk mengenal dia. Maka berhubunglah jiwa dan rohaninya itu dengan laut ketuhanan. Maka jiwa je itu berhubung dengan laut ketuhanan. Laut ketuhanan itu tadi namanya Jabarut, ataupun lahut ketuhanan tadi, dengan Allah saja, yang tidak ada pinggirnya. Laut ketuhanan tu, ma'rifatullah tu tidak ada pinggirnya, sehingga jiwa dan rohaninya tidak dapat tertampung lagi oleh bumi dan langit, bahkan juga alam secara keseluruhan. Jadi rohaninya kalau dah berhubungan dengan Allah, maka alam keseluruhan, kursi ke, aras ke, langit dan bumi ke, tak boleh lagi dah nak melawan rohani manusia itu, kerana dia berhubungan dengan Allah SWT. Itu yang jadinya dia besar daripada alam yang besar ini. Baik, itu terjawab soalan tu tadi. Yang lagi soalan tu, kenapa manusia ni lebih tua daripada alam fizik ini, daripada langit dan bumi?
Tadi saya sebut dalam hadis qudsi, Allah menghendaki supaya dia dikenal. Bila dikenal mesti ada makhluk yang mengenal itu, maka Allah SWT nak ciptakan manusia. Tapi manusia itu sebelum diciptakan manusia ada jasad, ada rohani, Allah ciptakan roh aja dulu. Itu jadi alam arwah. Jadi bila cipta alam arwah ni tuan-tuan, langit ni belum ada, bumi ni belum ada, kursi belum ada, aras belum ada, surga belum ada, neraka belum ada. Allah mula-mula ciptakan ruh ni. Itu dinamakan dia alam arwah. Pada ketika itu debu sebiji pun tak ada lagi. Jadi manusia ni kalau dilihat kepada rohnya, dia lagi tua daripada langit dan bumi, lagi tua daripada alam. Jadi di mana datang langit dan bumi ni tuan-tuan? Datang langit dan bumi ni bila nak meletak roh tu, di mana nak letak roh nak jadikan manusia? Sebab manusia ni bukan roh saja, dia kena ada jasad. Itu dinamakan dia alam ajsam. Maka Allah nak ciptakan jisim manusia ni daripada bahan yang ada di langit dan bumi ini, campurannya semua. Jadi kena cipta langit, kena cipta bumi. Jadi bila cipta langit dan cipta bumi, di langit itu ada cahaya, cahaya matahari, cahaya bulan, cahaya bintang, ada awan, ada mendung, ada angin, ada udara, tak ada udara dekat atas. Di bumi ni ada emas, ada perak, ada biji timah, ada minyak, ada galian, ada besi, ada intan, ada berlian, ada air, ada tanah, ada gunung. Tanah pula tanah merah, tanah gambut, batu-batu dan sebagainya pula. Ada batu kapur, batu yang keras, dan semua bumi. Jadi nak ciptakan badan manusia ni, kena ciptakan dulu langit dan bumi dan seisinya. Sebab bahan badan manusia daripada campuran isi alam ni. Jadi kalau kita lihat fiziknya, kita dengan langit dan bumi ni memang tua lah langit dan bumi pada kita. Sebab daripada dia nak jadikan fizik. Tapi bila kita lihat daripada rohaninya manusia itu, maka tua manusia daripada langit dan bumi ni. Tergambar tak tuan-tuan? Baik, saya syorkan untuk mendalami cakap saya ni, kena rujuk Syiarus Salikin juzuk 4 dalam bab tauhid dan dalam bab tawakal, yang ditulis oleh Syekh Abdul Samad Palambani, Abdul Samad Palembang. Abdul Samad Palembang ni tuan-tuan dekat dengan saya tu, dalam ingatan hati saya terlalu dekat dengan Allahyarham, walaupun saya tak sempat jumpa. Sebab saya menulis tesis, latihan ilmiah awal saya mengkaji tentang Syekh Abdul Samad Palembang, sejarah hidupnya, dan mentahqiq tulisannya, kitabnya Hidayatus Salikin. Tu jadi pada saya dengan Syekh Abdul Samad Palembang ni, walaupun tak pernah jumpa, tapi jiwanya tu berhubungan. Oleh sebab itu, kitabnya yang Syiarus Salikin tu ada menghuraikan tentang rohani manusia ni lagi tua dibanding dengan langit dan bumi. Sebab Allah ciptakan itu alam arwah dulu, sebelum ciptakan langit dan bumi. Jadi manusia ni kalau dilihat pada rohaninya, manusia ni lagi tua pada langit dan bumi, lagi tua pada kursi, lagi tua daripada aras, lagi tua dengan surga dan neraka. Jadi bila nak ciptakan jasadnya, barulah diciptakan langit dan bumi. Tapi rohaninya tu dah ada dah. Jadi kalau dilihat pada situ, rohani manusia lagi tua daripada alam nyata, alam fizik ini. Satu. Yang tadi, manusia ini kalau dilihat pada rohaninya lagi besar daripada alam fizik ini, sebab dia ma'rifatullah. Yang itu kenapa dia lebih tua daripada alam fizik? Kerana itulah yang pertama dicipta oleh Allah SWT, ialah alam arwah. Kalau dalam peringkat Syekh Abdul Samad susun tu tuan-tuan, Allah ciptakan tu, dia tu alam arwah dulu, lepas tu baru alam misal, baru alam ajsam, baru alam insan.
Yang Adam yang ditiup roh nyawa itu bila ada badan, itu 4 ke bawah lagi daripada alam arwah tu. Jadi langit dan bumi ini diciptakan bila nak mencipta badan Adam itulah, baru dicipta langit dan bumi. Jadi artinya dengan kata lain, seluruh alam yang diciptakan oleh Allah SWT ni adalah untuk keperluan insan itu. Sebab insan dia ada rohani dan jasmani. Begitulah. Itu bahasa ringkat saya lah. Jadi kalau nak rujuk tu rujuk Siyarus Salikin juzuk 4 dalam bab tawakal. Dan di situ membincang mengenai tentang tauhid dan nak mengenal Tuhan dan mengenal diri kita macam mana di situ. Jadi apabila rohani manusia telah demikian lembutnya dengan liputan zikrullah, maka hancurlah segala hijab-hijab yang memisahkan antara manusia dengan Allah. Sebab jiwa dan rohaninya telah kembali kepada keasliannya. Memang bersih dia. Maka berhubunganlah jiwa dan rohaninya itu dengan laut ketuhanan. Lautan ketuhanan maknanya alam, ya, dinamakan alam tadi alam lahut ketuhanan, alam jabarut, yang tidak ada pinggirnya, sehingga jiwa dan rohaninya tidak dapat tertampung lagi oleh bumi dan langit. Bahkan juga alam secara keseluruhan. Manusia itu tak boleh ditampung rohaninya, tapi jasmaninya boleh lagi. Jadi bila cerita hakikat ni kita melihat manusia itu bukan badan itu, kita melihat rohaninya itu. Inilah inti daripada hadis qudsi sebagai berikut. Allah berfirman, yaqulullahu ta'ala, lam tasa'ni ardi wala samai wa wasi'ani qalbu abdi al-mu'min. Allah Ta'ala berfirman, aku tidak dapat ditampung oleh bumiku dan juga oleh langit, tetapi aku akan dapat ditampung oleh hati hambaku yang beriman, yakni yang arif, yang kenal ataupun yang mengenal aku, kata Allah SWT. Jiwa yang mengenal Tuhan kalah langit dan bumi ini. Yang ketiga, perlu kita fahami bahawa alam jabarut, maknanya ketuhanan ni, ya, lautan ketuhanan tu ialah hakikat yang begitu halus, yang sifatnya qadim, qadim, di mana tiada masuk dalam alam ciptaan. Dia bukan ciptaan, dia qadim. Tapi kenapa disebut alam jabarut? Misalnya rahsia-rahsia ketuhanan yang dikaitkan dengan zat Allah dan sifat-sifat Allah ni semua qadim. Ini adalah di luar ciptaan, dan inilah yang disebutkan dia dengan alam jabarut. Meskipun disebutkan alam, tetapi pada hakikatnya adalah qadim. Sebut alam, tapi untuk perbincangan maka disebut alam juga, alam jabarut. Dia tak boleh sebut alam pasal dia bukan ciptaan, tapi kena sebut juga sebab bincang alam mulki, alam malakut, baru alam jabarut. Macam sebuah contohlah tuan-tuan, kita membincang hadis kan, hadis Nabi. Hadis tu ada yang sahih, ada yang hasan, ada yang dhaif, ada yang palsu. Palsu ni bukan hadis, bukan cakap Nabi, bukan dari Nabi, tapi disebut juga perbincangan hadis palsu. Jangkanya jangan sebut kan. Tapi kalau tak sebut hadis, macam mana pula dalam tajuk perbincangan hadis? Jadi oleh sebab disebut hadis palsu. Padahal yang palsu ni bukan hadis Nabi. Itu contohnya lah. Jadi alam mulki, alam malakut, alam jabarut. Padahal jabarut itu bukan alam, tapi oleh kerana perbincangan alam disebutlah alam. Macam itulah. Boleh tak tu tuan-tuan, dia punya kiasnya lah. Jadi dia qadim, dan alamnya ditinjau daripada sudut kemunculan. Mendapatkan hakikat-hakikat itu adalah hamba Allah yang saleh. Sebab dapat dikesan, walaupun dia jabarut atau lahut ketuhanan, dapat dikesan, dapat dirasa oleh hati-hati orang yang saleh, para wali tadi. Maka dinamakan dia alam jabarut. Adapun alam malakut ialah alam yang tidak terlepas daripada ciptaan Allah, tetapi kaitannya dikaitkan dengan keaslian yang langsung daripada ciptaan Allah SWT, seperti hakikat malaikat di alam malakut tersebut dan sebagainya. Sedangkan alam mulki, alam nyata ni ciptaan Allah juga, tetapi dapat dibedakan di antara satu dengan lain oleh daya tangkap panca indera manusia. Atau yang nyata ni alam mulki, alam malakut, lepas tu jabarut. Secara garis besar, bahawa wali Allah itu terbahagi kepada dua tingkat pula. Wali-wali ni yang dapat merasa tentang jabarut ni tadi, yang terasa
manusia tu akbar daripada alam yang besar ini di segi rohaninya, dan dia terasa dia tu lebih tua daripada alam ni kerana yang pertama dicipta oleh Allah SWT. Wali itu terbagi pada dua. Pertama, ahlul farqi namanya, orang yang dapat membeza, boleh dibeza lagi. Maksudnya ialah wali-wali Allah yang masih dapat membedakan di antara lahiriah dan batiniah. Wali juga, tapi dia masih boleh beza lagi lahir dan batin. Jadi manusia kita ni ada lahir, ada batin. Ya, antara nur yang begitu halus dengan nur yang tebal dan kasar, dia boleh beza cahaya kuat, cahaya terang, cahaya tak berapa kuat. Atau dengan kata lain, masih dapat memisahkan antara alam mulki, alam nyata, dan alam malakut, alam gaib, dan alam jabarut. Boleh dibeza tiga tu, dia boleh lagi dipisahkan. Wali-wali Allah dalam tingkat ini, meskipun kadang-kala boleh datang hijab, kadang-kadang dia terdinding juga yang menutup antara dia dengan Allah, tetapi hijab itu dapat terhapus kembali, dapat ditembus balik bila dia ingat tembus balik, kerana cahaya Allah begitu kuat pada hati mereka. Inilah yang dimaksud dengan firman Allah SWT dalam kitab suci Al-Quran, surah Yusuf ayat 21, wallahu ghalibun ala amrih walakinna aksaran nas la ya'lamun. Dan Allah berkuasa atas urusannya. Maknanya hati para wali itu Allah boleh buka, boleh tutup, boleh buka, boleh tutup. Kalau dia ingat kuat, maka tembuslah dinding tu. Kalau dia tertutup ingat alam, terpengaruhlah dia. Tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahuinya. Itu urusan Allah SWT. Yang kedua, ya, para wali namanya ahlul jam'i. Tu tinggi sikit makam dia. Tadi ahlul farqi, boleh beza lagi antara gaib dengan nyata. Ahlul jam'i, yakni wali-wali Allah di mana semua alam tembus dalam pandangan lahir batinnya. Dia tengok alam aja, batinnya melihat pencipta alam. Dia tak ada berfikir apa, dia terus tembus saja automatik. Tengok langit aja, Allah yang dia nampak. Tengok bumi je, Allah yang dia nampak. Mata hatinya tembus batinnya, ya, dalam pandangan lahir batinnya, maka dia Allah saja. Yang terlihat, ya, adalah alam jabarut. Alam jabarut tu Allah saja. Inilah tingkatan wali-wali Allah yang besar-besar, atau tingkatan yang tinggi para nabi dan para rasul. Begitulah dia pandangan dia. Jadi Allah saja hati dia. Manakah yang lebih tinggi daripada dua tingkatan di atas? Ahlul farqi ke ahlul jam'i? Kami rasa adalah tingkatan kewalian Allah yang merupakan lapangan para nabi, para rasul dan para sahabat-sahabatnya, itu yang tinggi. Artinya keterpaduan di antara kedua tingkat di atas, tetapi sudah bersih daripada hijab yang sewaktu-waktu sampai masanya dapat, ya, mengganggu hubungan antara hamba dengan Allah seperti pada tingkat pertama. Kalau tingkat pertama itu, walaupun dia wali, tapi dia kadang-kadang terganggu juga, sebab dia tengok zahir ada, batin ada, boleh dipisah. Tapi kalau yang nombor dua itu, zahir batin itu semua tak ada, yang ada Allah SWT saja. Itu lagi hebatlah. Itulah dia yang jam'u itu lagi tinggi. Jadi para nabi dan rasul dia jam'u itulah. Para wali itu ada yang al-jam'u, ada yang al-farqu lagi. Dan ini tidak ada lagi pada tingkat sahabat-sahabat Nabi. Yang membeza ni sahabat Nabi tak ada, itu dah dia tinggi. Apalagi pada tingkat para rasul dan para nabi, dia semua jam'u itu. Tak ada nak beza lagi dah. Semuanya panak itu, tenggelam semua. Yang ada hanya Allah SWT saja. Begitulah. Baik, terjawab tak tuan-tuan soalan, kenapa manusia ni lagi besar daripada alam yang nyata ni, rohaninya, kalau dia ma'rifatullah. Yang kedua, kenapa manusia ni lagi tua pada alam? Sebab Allah ciptakan yang pertama rohaninya, roh itu dulu, belum alam nyata ini. Itu jadi lagi tua daripada alam langit dan bumi. Kesimpulan, perjalanan rohani ialah perjalanan yang tidak ada batas, dan ujungnya dia berjalan terus, kerana alam maya pada ini menjadi kecil semua bila rohani berhubung dengan Allah SWT. Bahkan tidak ada kelihatan sama sekali bagi hamba Allah yang saleh dan yang selalu suluk. Ini bahasa tasawuf, suluk. Suluk ini tuan-tuan, selalu menjalani jalan yang mendekatkan diri kepada Allah. Suluk dengan tarikat ni dalam bahasa Arab namanya sama.
Tarik pun jalan, suluk pun jalan juga. Syiarus Salikin, Hidayatus Salikin, itu Syekh Abdul Samad Palembang punya nama kitab. Salikin tu punya suluk tu lah. Tu jamak, dia plural daripada salikun, salikani, salikun atau salikin. Suluk, jalan. Tarik, ya, tarikat. Tu maknanya jalan jugalah tu. Yang selalu suluk, selalu mengikuti jalan atas perjalanan rohani itu. Tu dia. Itu jadi alam ni jadi kecil kalau jiwanya berhubung dengan Allah. Ya, jiwanya itu lebih tua daripada alam ini kalau dia berhubung dengan Allah. Kerohanian hamba Allah yang demikian tidak dapat diliputi oleh keluasan alam ini. Ya, terkecuali hatinya sendiri yang merupakan rumah Allah. Hatinya dengan Allah saja. Alam tak ada. Sebab rohaninya telah begitu meninggi sehingga tidak dapat ditangkap lagi oleh panca indera manusia. Jiwa itu bila berhubungan dengan Allah, panca indera tak dapat lihat dia. Sebab dia alam malakut, alam gaib. Kalaulah demikian, di sinilah bedanya antara manusia biasa macam kita ni, orang awam, dengan manusia yang wali Allah. Subhanallah. Lain, walaupun sama makan minum, sama makan, sama minum, sama berada, tapi lain. Sebab yang membezakan tu jiwanya, rohaninya. Oleh itu jauh berbeza dengan langit dan bumi. Dia besar. Yang arif billah, siapa dia? Manusia wali Allah yang jiwa rohaninya arif billah, yang kenal dengan Tuhan. Kalau kita juga ada juga nyawa, ada juga rohani, tapi tak kenal dengan Tuhan, maka kita dapat dikalahkan oleh alam ni. Kita kecil. Begitu. Seperti dalam istilah ilmu hakikat tauhid dan ilmu hakikat tasawuf. Ini mengikut pandangan tauhid dan pandangan tasawuf. Kalau pandangan fiqh, tuan-tuan, tak nampak ini. Oleh itu ceramah-ceramah macam ni, maklumat macam ni, kalau kita cakap pada ahli zahir, dia tak nampak. Sebab hatinya masih gelap lagi. Baik, kita mudah-mudahan Allah SWT buka hati kita, terangkan hati kita, dan dapat melihat rohani jiwa kita ni dia berperanan untuk mengangkat manusiawi ni. Kalau bahasanya sekarang, manusiawi, insan-insani, kata Syarifah ini. Ustaz ni minat juga lagu Syarifah ini. Insan-insani, kata Syarifah ini. Maknanya manusiawi itu, kalau rohani dijaga, ya, sampai ma'rifatullah, maka alam yang besar ni jadi kecil semua. Alam yang tua ini jadi muda, kita lagi tua. Mana kita bapa. Ini cakap bapa ni, tuan-tuan, ni cakap wali ni. Sebelum ni kan kita dah baca kata Ibnul Farid, wa inni wa in kuntu ibnu Adam suratan pali pihi maknan syahidun bi ubuwati. Dia kata bahawasanya daku ini meskipun merupakan manusia dalam rupa manusia, tetapi bagiku adalah hakikat bukti sebagai bapa. Allahu Akbar. Baik, sekat itu dulu tuan-tuan hari ini. Nanti akan datang, tajuknya menarik juga, manusia dan alam. Ini ada dalam pelajaran kita kan. Tapi pandangan lahiriah dia lain, pandangan batin, pandangan hakikat dia lain. InsyaAllah sekat itu dulu. Wallahu alam. Jadi yang mana ada kitab tu rujuk, baca sekali, lepas tu termenung. Soalannya, kita lagi besar pada alam nyata ini, kita lagi tua pada alam nyata ini. Kenapa? Ada persoalan kat situ lah. Kalau jiwa kita berhubungan dengan Allah, itu saja dia punya jawapan. Baik, sekat itu sajalah kot dulu. Lebih pada biasa sampai 7.45. Kita tangguhlah dengan surah Wal-As. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa 'amilus salihat
wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah jumpa lagi tahun depan.